Омук бэйэтэ киэн туттардаах, дьоҥҥо кэпсиирдээх буолар. Биһиги сахалар оннук киэн туттарбыт олоҥхо. Олоҥхоҕо Үөһээ дойдуга айыылар, Орто дойдуга дьоннор, Аллараа дойдуга абааһылар тустарынан кэпсэнэр. Олоҥхо бэрт былыр үөскээбит, ол иһин үһү диибит. Олоҥхону олоҥхоһут толорор. Кини олоҥхо уобарастарын, ырыаларын барытын өйүттэн толорор, ыллыыр. Үөһээ дойду Сырдык ыраас киэҥ куйаар, үрдүкү айыылар таҥаралар дойдулара, Үрүҥ Аар Тойон, Адьыны Сиэр Хотун, Күн Дьөһөгөй Айыы, Күрүө Дьөһөгөй Хотун уонна да атыттар. Бу таҥаралар орто дойду дьонун араҥаччылыыллар, олохторун олохтууллар. Орто дойду Улаҕата көстүбэт, уҥуоргута биллибэт, аҕыс иилээх-саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах-мөҥүөннээх айгыр-силик бэйэлээх аан ийэ дайды. Манна олороллор бухатыырдар Ньургун Боотур, Үрүҥ Уолан, Куолар, Туйаарыма Куо, Айталыын Куо, тойоттор, хотуттар, дьон-сэргэ. Олоҥхо бухатыырын анала айыы дьонун көмүскэлин, көмүскээһин, абааһы бухатыырын кыайыы-хотуу, Бухатыыр сүрүн хаачыстыбата туруоруммут сыалын-соругун ситиһии, күүстээх санаалааҕа буолар. Аллараа дойду Хараҥа ыы-дьаар сыттаах абааһылар, абааһы бухатыыра, абааһы кыыһа олороллор. Кинилэр быһыылара-таһаалара санааларын курдук олус куһаҕан. Атара кутуруктаах, арбыйа тиистээх Арсан Дуолай абааһы, уорааннаах тыыннаах, уораҕайдаах санаалаах Уот Уһутаакы бухатыыр, Кыыс Кыскыйдаан уонна да атын абааһылар уонна да атыттар абааһылар орто дойду олоҕун аймыыр, алдьатар, урусхаллыыр аналлаахтар. Олоҥхоҕо сүрүн миэстэни ылар айыы бухатыырын аллаах ата, бастыҥ доҕоро, кини ханнык баҕарар ыарахан мэһэйдэри атын көмөтүнэн туоруур, улуу бухатыыр улуу бухатыыр ата бэйэтигэр сөрү-сөп түбэһэр, чулууттан чулуу буолар, күүстээх-уохтаах, өркөн өйдөөх, бэриниилээх. Олоҥхо аан дойдуну, айылҕаны ойуулааһынтан саҕаланар. Биһиги айылҕабыт баай кэрэ, айылҕаны киһи харыстыахтаах, алдьатыа суохтаах. Маны таһынан күн биир сүрүн миэстэни ылар. Күн сири сылытар, сырдатар, күн баар буолан от-мас тыллар, күн киһиэхэ сэниэ биэрэр. Ону таһынан олоҥхоҕо биир улахан суолта маска бэриллэр. Аал Луук мас киһи аймаҕы аһатар, кэхтибэт үүнүү-сайдыы бэлиэтэ буолар. Ханнык баҕарар олоҥхоҕо сырдык уонна хараҥа күүстэр охсуһуулара ойууланар. Абааһылар сүрүн бэлиэлэрэ холорук, этиҥ, уот, баһаар буолар. Маны түмүктээн эттэххэ, биһи ийэ айылҕабытын харыстаан, үтүөнү үксэтэн, кэрэни кэрэхсээн олоруохтаахпыт.